Nyang peujeuet laôt serta ngon darat, nyang peujeuet bakat lam laôt raya. Betul. Nyang peujeuet uroe ka deungon malam, nyang cipta Adam ngon Siti Hawa. Seulaweuet saleuem keu Rasul pilihan, contoh tauladan umat manusia. Lheueh nyan keu Umar, Utsman bin Affan, Ali, óh lheueh nyan keu Abu Bakar. Peuhoreumat keu keuchik dilée awai that, lheueh nyan keu peurangkat nyang na lam desa, keu teungku imum takzim that meuhat, hana kamoe hambat keu ketua pemuda. Assalamualaikum Teungku di sinoe, saleuem bak kamoe keu Teungku Safa. Kamoe dari jiôh meulangkah keunoe, tujuan kamoe brat that mulia. Alhamdulillah. Hajat pih ka troh tanggoh ka sampoe, nibak uroe nyoe meurumpok muka. Geuintat sidroe sam lakoe, judoe sam binoe asoe istana. Na aneuk miet kamoe ba sajan, na cit beulita-beulita dan remaja nyang mantong jak sikula. Na cit nyang ladôm na jak bapak-bapak ngon ibu tersayang, na cit seubahagian ngon linto muda. Na cit nyang ladôm na jak bapak-bapak inong ngon agam, na cit seubahagian ngon inong janda. Ateueh bak jambée Teungku tupée meuayôn, ateueh bak sukon aneuk cempala. Neukalon linto barô kamoe ba cukup that ganteng. Boh idong mancung lagée artis India. Oh, hana dawa. Dari Buklam Teungku hai ka geumo meuranggung-ranggung. Geulakée bak dara barô nyang cantik rupa. Tapi uroe nyoe ka hireuen lôn kalon wahé Teungku Ampu. Pakon? Pakon mantong boh gampông nyoe dang di luwa? Oh, si A. Peue maksud, peue na masalah aci neupeugah wahé syedara. Ka neupeutrép kamoe wahé Teungku dalam uroe cerah neukalon ka mula budak-budak keu lé bak muka. Oh, mah gawat that ka mula. Waalaikumsalam abi wa ummi. Di dalam rawi meutegur sapa. Memang nibak ureueng gampông nyan ramé han sakri watée taeuhi luar biasa. Pulom di Teungku Linto óh nyoe watée neupeugah hi Shah Rukh Khan artis nanggroe India. Cukup that luar biasa. Meunan cit kamoe di sinoe ya kan, oh, ramé han sakri di sinoe ka Bapak Geuchik, na Teungku Imum, na ketua pemuda. Betul. Na cit ibu-ibu PKK dari janda muda sampai trok janda tuha. Seupôt-seupôt keumang ôn geutoe, teungoh cot uroe keumang ôn capa. Janji uroe nyan Teungku Linto awai lôn yue po nyoe manintat inoe hat uroe, ék mangat asoe nyoe manin kira-kira. Apa dong? Nyoe kamoe Teungku ka meulayi Buklam meupeugét acara, meusie leumo meupeugét hidangan. Meupreh reumangat keunoe trok teuka. Pakon teulat wahé tuan insan, bunda harapan nyoe kamoe wahé syedara. Di dara barô cara mangat. Tapi telepon ka kanda abang, ék na ka? Alhamdulillah, abang bermula, bermula dengan segera. Memang kamoe Teungku dari Beureunuen. Memang kamoe ka tapupakat meunyoe bak masalah adat kamoe hanjeuet meutuka. Memang meunyoe bak masalah adat kamoe hantom meukoh reubong. Meunyoe bak masalah huköm kamoe hantom meukoh puriet. Meunyoe bak masalah adat kamoe hantom meukoh huköm. Meunyoe bak masalah huköm kamoe hantom meukiek-kiek. Hai Teungku hai, di Kuala Idi kana jaloe kawé, di pucôk krueng sawé meugah meuteumbaga. Teuma meunyoe masalah teulat kamoe neujungké meujaweueb keumasé ngon mangat ngon syara. Meugah di Aceh Teungku na kuah beulangeung cukup meukeunong watée teurasa. Neukalon nyoe ramé that deungoe inong hana peunteung cukup treb bak solek-solek muka. Pulom lagée Kak Fatimah cukup that batat bak solek-solek muka. Di gobnyan bak geuboh budak rab sikan malam bak geuboh tubang tangan droe tinja. Maka bak peuneumén, mupeue na bayang, inan meukumat bak dolek-dolek muka, bak geuboh minyeuk wangi, bak geuboh budak, bak geuboh jalan atas meusidroe lam mata. Oh, ma. Adak meudeh Teungku kamoe han meuteusapah hana meuhambat bak jalan raya. Takoh lipah tapula lipah pucôk jireubah u dalam parit. Bèk neupeutrép kamoe hai Teungku meutuwah, neukalon bang dolah ka apa-apa lam rot tarék. Memang Teungku takalon teupèe dilompat-lompat. Betul. Leupah dilompat ka rhot u donya. Di ureueng Beureunuen meukat meukarat-karat. Peue ka deuk that na ilée sapa? Memang Teungku na kamoe kalon Kak Fatimah sampai neupeugah cukup dah batak nyoe. Betul. Sampai meuculok lam-lam aneuk mata. Sang ayo na cit meukalon na cukup lagak nyang pakai ngon kawat siapa nama? Tak tahu lah. Tu masalah orangnya. Watèe di kantô gua kan na perjanjian. Masalah asoe idang beulengkap sedia. Teuma, oh, watèe neujak keunoe peue na lé gata neupeugah nyan? Meunyoe na kamoe ucapkan narit mulia. Betul. Teuma meunyoe hana, rakan nyoe ka jeuet keu gampông nyak kita. Apa tu? Hai Teungku hai, di puncak Geurutèe keunan batèe bacan nyan di sinan inong ngon agam nyak mita cicém di wilayah. Ya. Teuma meunyoe ka neutanyong keu masalah asoe idang, meujaweueb beureujang keu mangat haba. Bak beudang suluh Teungku ka awai kamoe koh keu tamèh, bak beudang cingèh ka baroe kamoe peugöt keu bara. Ya. Meunyoe keu masalah asoe idang, hana peue. kèe, cukôp that bèrèh nyan leungkap seumua. Leungkap bandum nyang na di dalam, leungkap trok bak pakaian kèe si dara. Alhamdulillah. Leungkap bandum trok bak silop tinggi, kamoe bloe di nanggroe Jepang, sidang selendang dikirém lé Mariki di nanggroe India. Oh, hak, hak. Meunan cit na kamoe ba wajéb, bolu coklat ngon timphan droe lagu lapang kamoe seudia. Oh, ka beureh, ka beureh. Hana peuragu hai Teungku hai keu masalah asoe, leungkap hai Teungku droe keunoe kamoe ba. Meunyoe pih mantong kamoe neupeutheun di sinoe, ka keuh linto barô kamoe puwoe idan-idan kamoe beurita. Buah guru seri makan beulah, beulah di pinang dicampur sirih. Kalau lah sudah lengkap semua bawaan, kami ucapkan terima kasih. Teuma nyoe hai rakan, nyoe kan bak dong peurasa kiban lôn tamah saboh teuk mantong. Hana payah-payah, watèe lôn kalon pi rombongan sang ka deuk semua. Betul. Meunyoe nyoe na kalon. Nyoe na kalon hana su ko. Okey. Nyoe na kalon. Dara barô kamoe cukôp that cantik deungon dara barô. Ya, nyan cukôp that cantik ka deungon anggon wahé syedara. Awaknyan meunyoe geujak beuet kamoe meuleumoe wahé phon karab jeuet keu umi teuma. Betul. Ya, meumacam kitab jeuet geubaca, meumacam bab jeuet geuboh makna. Nyoe kadang jeuet keu peungantoe Mama Dede di Jakarta. Teuma meutanyong bak Teungku Linto nyang tampan. Peue na jak beuet badai ataupun ka S2? Man 'oh watèe lôn kalon aneuk murit di likot cukôp ramé, cukôp manis-manis, cukôp ganteng. Nah, inoe aci neujeulahkan nyang bèk na lé ragu, pat geujak tuntut peuningkat wahé syedara. Nyan doa-doa manoe peue ka bèk geupaham. Bèk lôn ulang-ulang, ulang-ulang, ka na. Ya, ya, ya. Sekarang Teungku lôn kalon tiong, tiong bak rambong di musu subra. Teungku seumapa nyoe sang ka meu-ujong lagèe keunong rincong meuputieh-putieh haba. Ya. Phon sudi jih jinoe ka neujak sudi tiong, ka neujak sambong keubah agama. Ya. Linto barô kamoe ba ka ulôn sanjong ci ureueng muphom ileumèe agama. Alhamdulillah. Jih baca kitab tambah Al-Quran, jih sabe tiep thon nyang cok juara. Ah, dah, dah. Meunyoe keumasalah Teungku rukon Islam hana meusti lôn tanyong. Karena ureueng nyan ka lheueh jiteuntông kawak. Ya. Teungku Kawakét le that peurtanyaan dum masalah nyan geubuta-buta. Betul. Jeuet geujaweueb mandum wahai tuan bisan karena linto barô nyang rupawan ci ureueng muphom agama. Hana payah lôn tanyong doa manoe, doa seumayang. Doa itu malam kau buat. Ka siap Teungku. Bak sikongkong Teungku ditimoh lam naleueng, ya, bak siklieng-klieng ditimoh dalam paya. Meunyoe linto barô kamoe hai Teungku hana jadeh neutueng, ka keuh sangat-sangat rangeng dara barô lalu ke agama. Ya. Kalau makan buah kebiak, jangan ditelan biji-bijinya. Ya. Kalau kami masih dihadang balik haluan, pulang ke Beureunuen semua. Ya, ka belum. Bukon lé sayang ukeue bak panjoe ka angén baplueng sapeue talena. Bèk lé beungèh, bèk lé deungoe sayang dara barô. Kamoe ka tideh lagoe na. Meunyoe hai rombongan jak woe, epat kuah beulangöng 10 boh leumo saudara. Ya. Meunyoe ka meunan inoe kamoe bri tamong laju kepada rombongan dan Teungku Linto Muda. Dan bu kamoe boh di dalam bidang kamoe sediakan kepada tamu yang teuka. Baiklah hadirin sekalian, selesailah persembahan seumapa kami. Selanjutnya, salam takzim dara barô kepada Teungku Linto. Kami silakan.